Malaysiar maze ekkán gór báñgi giyói de, maiyafua morotfua uggúa loiyóre zindigi báñgi giyói de, maiyafuar hók ada no gorédde yíanolla. Te tóile añárar bútore eén báiyain ókkol asé, hók ki ki, hon hon hók ada no gorédde yían añáre zanaiyé. Ótfene ótaiya, ziyánor duara gór yían báñgi giyói. Ótfene maiyafuar hók ada no gorédde. Ziín maiyafuattú oboddá cóinor duara gór yían ekkuar ki gorí félaiye, báñgi félaiye maiyafuaye. Ei hísafe hás gorí. Welcome to Arakan Supporters. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah Majlisor tamam murubbi ókkolor duar yían aram asé, ónora beggún aram asó buli acá gorí, aram táibolla dua gorí. Ó aziya Malaysiar maze ekkán gór báñgi giyói de, maiyafua morotfua uggúa loiyóre zindigi báñgi giyói de, maiyafuar hók ada no gorédde yíanolla. Te tóile añárar bútore eén báiyain ókkol asé, hók ki ki, hon hon hók ada no gorédde yían añáre zanaiyé. Ótfene ótaiya, ziyánor duara gór yían báñgi giyói. Ótfene maiyafuar hók ada no gorédde. Ziín maiyafuattú oboddá cóinor duara gór yían ekkuar ki gorí félaiye, báñgi félaiye maiyafuaye. Ei hísafe hás gorí aziya onorar samne ekkán mesejor maze añí maiyafuaindor hók cóharor uore ki asé de yíanor ekkán boyan dibolla házir óiyi. Ek lomboror maze maiyafuar hók cóharor uore asé de, hóde ek lomboror maze íbare kamel nofka don foribó. Nofka mani íbattú háibolla, loibolla, za lage tá diya foribó. Dui lomboror maze zaiyóre, tuñí ze hoor findór, ze dami hoor findór, hé dami hoor tuáñr bouwore findá foribó. Faina hotá? Toi añárar bútore kessú báiyain asé de, nize dami dami hoor findér, beçiyaindóre bosóre 6 mace rakó, ide kurbainna addúa ek zur gom hoor loi no der, endilla báiyain ó añárar bútore asé. Ziyánor duara e gór hoóidde báñgi ói zaidde Malaysiar maze. Maiyafuare maze maze 10-5 tiañ yó no de, saá nasta háibolla, ziyán loito mone hoó yían loibolla, ziyán háito mone háibolla, éilla yó no de, no de, hála ki éilla don dorkar, íbar dil loibolla. Bosór edde 6 mace ide kurbani maiyafuare ek zur hoor loi no de. Híbattú ek zur barek hoor loito mone hoó loi no de. Endilla bohíl, endilla hóraf manúic añárar bútore asé. Amottú hoódde hoódde íba hoódde nomás ó foré, Kuran ó telawot goré. Manúic, Malaysiar manúic íba bóle nomás ó foré, Kuran ó ki goré, telawot goré. Bála bála gurúfor maze yó asé. Kintu íbar bútore hodún bála sefat asé de, nizor bouwore zulúm gorón. Ek lomboror maze beçire ki hoóde, góror maze uggúa bañdí rakí dibo, goróni, goróni rakí bañdí gorí raké. Bec kom óile mottor íbare gururó mare fán mare. Tin lomboror maze zaiyóre íbare ek zur bála hoor ó loi no de. Sair lomboror maze hafta dui haftar maze 10-5 tiañ saá nasta háito mone hoile, honó háito mone hoile háibolla. Éilla nizor uggúa egana uccá aiccé dé óile, gura fuañccán aiccé dé óile 2-1 tiañ dibolla, endilla 10-5 tiañ átot no de. Endilla bohíl, endilla hóraf manúic ó añárar bútore asé. Ziyánor duara maiyafua cánti no faiyóre gór yían báñgi félaiye aziya. Buijjón né hotá? Ei hísafe hás gorí Allah añárar Hálek, añárar Malek, añárar uottú Allah asé. Allah añáráre saái táikke, añáttu thiañ táki baade, añí hamai fari baade, añí añár bouwore zebábe zulúm gorír, iín saái táikke. Iínor bodol Allaye no loibó de no, hámaká loibó. Tuáñre muhíllot diyé de, cómo diyé de. Ótfai no ze hotá. Ei hísafe hás gorí, añárar matahatar maze ze añárar bouwain asé, añára taráre hás gorí zulúm no gorí. Hítarare bosóror maze dui tin zur gorí di, 10-5 tiañ di átor maze. Norom hotá hoi, íbare ekká bec kom óile no mari, zulúm no gorí. Ótfai no ze hotá. Hádisor maze aiccé de, hóde bouwor hók ki asé cóharor uore? Hóde ek lomboror maze tuñí ze hána hór tuáñr bouwore hé hána hába foribó. Hoóde, "Uo, tuñí ze hoor findór, hé hoor íbaré findá foribó." "Wala tukabbih", íbar kubahat boyan nogoijjó. Tor gal yiántu endilla, añça yiántu endilla, endilla nohoiyó. Íbar maa baf dóri galali nogoijjó. "Wala tadribil wajha", ciyára sai nomaijjó. Gaa sai fára fán, zohóm fán nomaijjó. Ín beggún óilde cóharor uore, cóharore mana goijjé de Allaye, age Allar nobiye. Éilla maiyafuaré forda loiyóre rakó, ín asé. Etollá ze báiyain endilla zulúm goró, tuáñr gór de báñgi zaibói de zaibói. Tuñí duniya ahérator mazé Allar dórat hári nofaribá. Hádisor mazé aiccé, Zadut Talibinor mazé hádis ibá asé. Huzure pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggúa manúic házir óiye. Házir óiyore hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu duwa gulam asé. Itará hoódde hamó suri goré, mazé mazé misá hotá yó hoó. Itará añáttu mara zar. Te keén óibo?" Huzure pak sallallahu alaihi wasallam hoódde yíanor tin surot juab diyé dé. Ek lomborot, tarár hosúri beci, tuáñr mara hom óiye. Héen ódde óile, "Falaka sawab", tuáñlla sawab asé. Guná nái, sawab asé. Kiyá? Bec mara foittó, maijjé de hom, rahám goijjó, sawab asé. Dui lombor surot, tuáñr gulamor hosúri loi tuáñr mara loi borabor óiye, hoódde, "Fala alaika wala laka", tolla sawab ó nái, guná yó nái. Kiyá? Hosúri loi mara loi fúañ óiye de yíanolla. Tin lombor mazé maiya gulamor hosúri hom, mara beci de óile, "Falakan nar", tuáñttu jahannamot zaga foribó, yián hoiyé. En zottór mazé hoiyé sahaba ibá uçíyore ek kinare zaiyóre hékka hékka haindé hosúrani gorí. Mottú de bout mottú endilla bec mara giyé falla yián hoiyóre. Fore zaiyóre aiyóre Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, one gowá táikko. Ashhid, one gowá táikko ya Rosulallah, añí hoódde gulam dini zonoré onor sámne azad gorí di felailám." Subhanallah. En hoiyóre dini gulamoré ki gorí felaiyé? Azad gorí di felaiyé. Hotá faiyó né báiyain? Etollá e hádisottu hotá buzá giyé de, hosúrittún aró mara beci óiye de óile jahannamot zaga foribó, Allar jahannamor one duniyar ottún aró házar guna gorom óile one zola foribó. Sáñte sáñte tuáñr górgano báñgi zaibo ek fis. Ítalla hás gorí Allah tabarak wa taala añí onoráre maiyafuaindór malek banaiyé de óileyo ítarare zulúm nogoríyore, ítarare nizor uggúa bóin, ibá maa baf sári añárar tammá aiccé de, ibá uggúa añár uggúa dini bóin, imandar hísabe añár bóin, héndilla héyal goríyore, íbar hók añára ada goijjúm, íbar hók sóol loi diya fore loi diyum, dabai za gorá fore goríyum, mazé mazé 10 5 tiya, 100 tiya, 50 tiya átor mazé diyum. Honókka de háite mone hoilé hái, aibáre fán. Éndilla zehón ekkán hosúri dóri dóri no maijjó, maitto sailé diyótun marit fare. Allah tabarak wa taala añárar hotá inore buzíyore hás gorí, nizor górwali ókkolore, nizor uggúa imani bóin, yián buzíyore, ke hoódde rahám gorit faribálla, zulúm goráttun basit faribálla. Allah añára beggúnore nobi ókkole, sahaba ókkole zebábe zindigi goijjé, górwali ókkol loiyóre, ettefak ettehádor zindigi éndilla gorí gorit faribálla Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.